Keçken kün devamında ATO zonasında beş ukrain arbiyi yaralandı. Eñ kergin vaziyet Mariupol yönelişinde üküm sürgün edi. Mında işğalciniñ orduları Maryinkağa taba ağır silândan ücüm etken edi. Krasnogorovka, Novotroitskoye ve Vodânoye tarafında faal sürette snayperler çalıştı. Donetsk yönelişinde cenkeverler hafif silândan ateş açqan edi. Faqat işbu atışları çoqqa sürdi. Lugansk ve Opıtnoyede Rusiye küçleri BMP vastası ile ücüm etti, Verhnetroitskoye ve Avdeyevkağa ise minaatıcılardan ateş açıldı. Luganskiy naprâmok. Lugansk yönelişi keçken kün devamında işğalciler eki kere minaatıcılardan ateş açqan edi. Birinci sefer Krımskoyege kündüz saat dörtlerge yaqın, üç saatten soñ ise Novoaleksandrovkağa. Cenkeverler ateş toqtatuv rejimini daa eki sefer Krımskoye ve Katerinovkağa granatıcılarnıñ vastası ile bozğan edi. Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ toplaşuvı başlandı. Esas meseleler arasında, havfsızlıq ve reinlerniñ azat etilmesi qayd etilgendir. Bu aqta Ukraina temsilcisi Leonid Kuçmanıñ matbuat kâtibi Darya Olifer bildire. Bunıñ ile muzakerelerniñ esas mevzusı olaraq barışıq meselesi belgilengen. Kontakt gruppası eki afta evelsi onıñ riayet etilmesine çağırğan edi. Amma Donbassta sulh rejimi öyle de başlanmadı. Añlaşmalarğa baqmadan, Rusiye cenkeverleri atışlarnı devam ete. Ukraina sovet qanuniyetinden boşana. Nazirler Kabineti, Sovet Birliginiñ idaresi ve devlet akimiyeti organları senetlerniñ artıq çalışmağa aqqındaki qanun leyhasını qabul etti. Vesiqağa binaen, Ukraina mustaqilligi kününden evel qabul etilgen senetler lâğu etilecektir. Ükümet parlamentni mayıs ayında qanun leyhasını ögrenmege çaqıracaq. Ukrain qanuniyetini Sovet Birligi zamanına ait olğan qanunlardan, yuqarıda añılğan vesiqanıñ amelge keçirilmesinden soñ üç yıl içinde temizleycek olalar. Bu meselede noqta qoyulmalı, senetlerniñ lâğu etilmesi dos-doğrudır, çünki olardan çoqusı artıq çalışmay ve kimerde ticaret, iş adamlarına basqı maqsadı ile qullanıla. Yaqında ticaret boyunca Sovet Birligi vaqtından çalışqan 450 senetni lâğu ettik. Olardan teşekkürüvler vaqtında faydalana ediler. Qanun bu meseleni tamamınen al etmege fırsat berir. Minsk añlaşmaları amelge keçirilmegeni qadar ve Donbass vaziyet al etmegence Rusiye qarşı cezalarnıñ saqlanması lâzim. Bu aqta İtaliya sammitinde Yediler gruppasınıñ Tış işler nazirligi añlaştı. Umumiy beyanatta körüşüv iştirakçileri ukrain şarqındaki havfsızlıq vaziyeti acele sürette bir nizamğa ketirmege kerek olğanını qayd etti. Diplomatlar zıddiyet taraflarını Minsk añlaşmalarını riayet etmege çağıra. Yediler gruppasınıñ Tış işler nazirligi aytqanına kibi, cezalarnıñ saqlanması, Moskvanı halqara uquq riayet etmege mecbur eter. Ukrainada nefaqa islâatı Halqara para fondunıñ nezareti altındadır. Maliye nazirligi Halqara para fondunıñ mütehassısları ile birlikte nefaqa qanuniyetine deñişüvler leyhasını talil etmege başladı. Bu aqta maliye naziri Aleksandr Danilük bildire. Talil etmelesinden soñ vesiqalarnı parlamentke berecekler. Bunıñ ile HPF Ukrainağa diger islâatlarnıñ maliye islâatı da şu cümelden keçirilmesinde yardım ete. Ahtem Çiygoz 2014 senesi fevral 26-sında keçirilgen mitingde Rusiye taraflarına qarşı küç qullanmadı. Bunı Qırımnıñ Yuqarı mahkemesinde keçirilgen toplaşuvda imayeniñ eki şaatı bildire, dep haber ete adliyeci Nikolay Polozov. Şaatlarnıñ aytqanına binaen, Ukraina tarafları Qırım Yuqarı Radasınıñ binaen sürip kirmege tırışmağan edi. Hatırlatam, Qırımnıñ işğalci akimiyeti Meclis reisiniñ başı Ahtem Çiygoz Qırım parlamenti binası yanında 2014 senesi fevral 26-sında keçirilgen nazarlıq numayışlarnıñ azırluvında qabaatlaylar. Qırım prokuraturası Ukraina Tış işler nazirligini çetel temsilcilerge işğal etilgen Yaltada keçirilecek iqtisadiy forumğa barmağa mümkün olğanını aqqında bildirmege çağıra. Bu aqta Ukraina Baş prokuraturasınıñ saytında aytıla. Resmiy ecnebiy eyyetlerniñ forumda bulunuvı. olarnıñ tarafından Rusiye işğalci rejiminiñ qanuniy olaraq saylaması kibi tanılaycaqtır. Bundan da ğayrı, Ukraina Baş prokuraturasında vaqtınca işğal etilgen territoriyağa kiriş nizamınıñ bozuluvı içün mesüliyet aqqında hatırlatalar. Qayd etilgeni kibi, BMT Baş Assambleyası 14 senesi martnıñ 27-sinde qabul etilgen beyannamesinde halqara seviyede tanılğan sıñırlanıñ çerçivesinde Ukraina topraq bütünligini tasdiqlay ve devletlerni yarımadada statusnıñ deñişüvini tanımaq çağıra. Mart yedisinde, Kiyev vaqtı boyunca saat üçni 49 daqqa keçkende, Frenkistan kosmodromnıñ bu sene birinci kere, leyha tarihında ise doquzıncı sefer, Ukraina köçüricisi ile çalışqan Vega Avropa raketa taşıyıcısı kâinatqa köterilecektir. Ukrainanıñ iştiragınen keçirilgen bir çoq halqara leyhadan biridir. Mustaqillik zamandan ukrain kâinat sayanası lâyıq platformanı tizgendir. Eñ meşur soylarnıñ arasında Deñiz startı serlevalı yaldığan kosmodrom tura. Tınç okeanda yerleşken platformadan yük ve donatuvnıñ kâinatqa yollanması da daa tutumlıdır. Ukrainada deñiz startı içün Zenit üç SL raketa taşıyıcısını işlep çıqardılar. 1999 senesi mart ayında uçurılğan edi. Yujmaşlar ekologik ceetten temiz, azırlıq ketişi ve köterilişi avtomatik olğan Zenit raketasını teklif etken edi. 2000 senesi Ukraina ve Rusiye Air Startı serlevalı umumiy leyhasına başlay. Onıñ esas raket küçü aynı Zenit raketası ola. Zenit üç SLB raketa taşıyıcısı köçürile. O orbitağa Malasiyanıñ kâinat cihazını çıqara. 2013 senesi Qırımnıñ işğalinden evel Rusiye öz Proton taşıyıcılarınıñ faydasına ukrain raketalarınıñ qullanuvından vazgeçe. Faqat bu qarar muvafaqiyetsiz ola, Rusiye raketları avada dağılmağa başlay. Rusiye Federatsiyasınıñ ziyanı 20 milliard dollardan ziyade ola. Sanki bir şeyler kerek olmağanı kibi kete. Ve mına raketa yerge taba uça ve avada dağılmağa başlay. Bir şeylerniñ beklenilmegen şekilde ketken añlaşmağında 545-nci saniyede yayınlav üzüle. Taqiqat komissiyanıñ neticelerine köre, felâketniñ esas sebebi, Voronejde yapılğan köçüricilerniñ qusurı olğan edi. Mart ayında Roskosmos zavodğa 71 bloknı qaytarmağa qarar bere. Olarnıñ yapılğan vaqtında qıymetli maddelerniñ qullanmağanı tüşüneler. Tünevin MKS tarafına uçqan Progress MS 04 Rusiye kâinat yük maşinası qazağa oğradı. Köçüriciniñ cıyılması vaqtında emalıqqa yol berilmesi esas sebep olaraq belginile. Rusiye şeriklerinden ayırılğan ukrain kâinat sayanası ise bar küçü ile çalışaycaq, dey mütehassıslar, çünki Ukraina ile işbirlik bir çoq memleketniñ menfaattadır. Muvafaqiyetli çıqışlar ise, olacaq semerli işbirlikniñ kefatlidir. Yıl evelsi halqara yatırımcılarınıñ desteginen Dneprde Space Hub ticariy inkubatorı işletirgen edi. 2016 senesi mart Hopper ukrain taqımınen leyhası NASA versiyası boyunca Seyirciler şırnığı namzetliginde ğalebe qazana. Müellifleri Mars üzerinde areket etüv tehnologiyasını teklif etken edi. Endi keşif prototipni yasamağa ve ğayelerni amelge keçirmege planlaştıralar.